Isu Krista thonawkna ni, ni ropui taka chanchin ṭha inzapui um lo tak el innghatna tlak hril dinga hotuhaiin rem an mi hei ruot pek hi lawm um ka ti em em el a. Vawisun hin ni dang, ni var le ni suok ang el pangngai ni lem lovin, khawvel mi, mihriemhai, ramsa le rannunghai cheng le khawsakna el ni lem lovin, Isu Kristan Eden-a bawsietna, cross-a thipuia, thlana phuma, hnena changa a thonawkna ni a hei ni hi, ni dang neka a ropui zuolna a hei ni a. Chanchin ṭha ei hrilna dinga Isu Krista thonawkna thupuiin ei hang hmang dinga hin, hril nuom dan le hre inla, ngaituo inla ti hi chi dang dangin a um zing laia, ei thupuia hin eini tieng panga ei hamṭhatna tieng pang hi hei thlur bik deu inla nuomna a um a. Rawngbawlpui pakhatin EFCI Center le Assam Bazar inkara i sermon ringawt kha chu a ngai khawm ka ngai pei nawh, a hril khawm hung hril ngai naw rawh, a mi ti a. Vawisuna chanchin ṭha ei khekpui ding hi, ka khekpui ding hi, EFCI Center le Assam Bazar inkar el chu a ni naw a. Bethlehem le Calvary-a Isu Kristan khawvel suol phura, tlanna sin thawa, hnena changa a thonawkna chanchin a ni lei hin kei khawm a mi sukphur hle a nih. Hi thonawkna Pathien thu ei hang tiem lang nuom chu, chanchin ṭha ziektu palihai hin ngam tak le zam ṭhak lova an ziek laia, Doctor Luka-in a ziek, Luka bung 24 chang 1-a inthoka chang 12 hi hei tiem ei ta, a danghai chu a ṭul ang angin hei hril sang ei tih. Chanchin Ṭha Luka bung 24 chang 1-a inthokin Pathien thu lo ngaithla ei tih. Ni sari ni hmasa taka ruok chun khawvar tawmin rimtui an siemhai chu chawiin thlana chun an va fe a. Chun thlana inthoka lung chu inhlum hmangin an hmu a. Nisienlakhawm an hang lut chun Lal Isu ruong chu an hmu naw a. Chun hieng hi a na, chuong leia an lunginzing lai chun, ngai ta, mi pahni puon var tak silin an kawla an hung ngir a. Chun an ṭi a, an hmaia hnuoi an sik el lai chun, anni chun an kuoma, "Ieng dinga mi thi laia mi dam in zawng am? Hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Galili rama a um laia in kuoma a thuhril kha hre ro. Chuongchun Mihriem Naupa hi misuolhai kuta inmantirin um a ta, cross-a hemdeng an ta. Ni thum ni chun tho nawk a tih, a ti kha," a ta. Chun a thu chu an hriet ta a. Thlana inthoka an kir nawk chun 11-hai kuoma le mi po po kuoma chuong thil po po chu an hril ta a. Chuong nuhmeihai chu Mari Magdalin hai, Joanna hai, Jakob nu Mari le An kuoma nuhmei danghai chun tirkohai kuoma chun chuong thu chu an hril a. Nisienlakhawm chuong thu chu thu mei meia an ruot a, an awi pek naw a. Chun Peter chu a tho a, thlan tieng chun a tlan ta a. Chun a kun a, a bi a, puonzai inhmi umhai chau chu a hmu a. Chuongchun thil umzie chu mak ti takin in tieng a fe nawk ta a. Pathien thu thienghlim ei tiem chu ei chan senga Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Isu Krista tho nawkna ding thu hi ama ngei khawmin a ṭhuoihruoi an chuktirhai kuoma khan a hril a. Thuthlung hluia zawlneihai khawmin, Daniel khawmin a lo hril lawk a. Hril lawka um hung sukdik peiin Isu Krista khawm bawsietna suol intlana cross-a thi chena a tuor a, phuma a um hnunga a tho nawkna thu hi Chanchin Ṭha ziektu mi palihai khawmin ziek ngeiin ngam takin an lo sie a. Chu chau khawm chu ni loin, tirkohai, Peterhai, Paulahai khawmin kohranhai kuoma Isu Krista tho nawkna thu hi ngam takin an hril bawk a. Chu chau chu ni loin, a ṭhuoihruoi an chuktirhai khan Isu Krista thina le a tho nawkna hi khawlai hmuna khawm zamsietsan loin, inphatsan loin, an ṭan a, thi ngam khawpin an thipui bawk a nih. Tho nawkna thu hi vawisun chena nang le kei ringtuhaiin ei innghatna le ei thuring bulpuia tarlanga a umna hi khawvel mithiem le remhrehaiin rem an ruot a, ni awma an ngai a, ei innghat el ni lem loin, hnuoi le van iengkim chunga thuneitu thil thaw theina a innghat a ni lem a nih ti hi ei hei hriet nuom a um a. Isu Krista a tho nawk ngei zie hi chuong anga tirkohai le Chanchin Ṭha ziektuhaiin an khekpui el chau ni lem loin, mithiem, mi ringtlak, mihai khawma an thu a ni ngai le zui tlaka an inngaihai mi ṭhenkhatin hieng ang hin an hril bawk a. Ambrose Fleming professor a na, ama hi scientist khawm a nih. Bible-a thil tlung hrim hrim, ringhla um, bel tlak lo, Bible-a thil tlung inziek reng reng hi a um nawh, tiin huoi takin, chu laia chun Isu Krista thlana inthoka a hringa a tho nawk ngeina hi Ambrose Fleming khawmin, ieng lai khawmin ka ṭan ngam a nih, tiin a hril a. Chu chau chu ni loin, historian ropui Thomas Arnold khawm hin hieng hin a lo hril nawk a. Isu Krista thina le a tho nawkna hin Bible le thil tlunga khawvel thila khawm evidence ṭha tak tak a nei a. Hieng neka thuring um le bel tlak hi thu dang a um chuong nawh, tiin a lo hril hiel a nih. Chun pakhat la hei hril sa nawk ei ta, ACIV a nih ti, ama khawm hi mi thiem filawr a nih. Isu Krista taksa ngeia thlana inthoka a tho nawkna hi ka biology hrietna khawmin, ieng lai khawmin a tak a nina le innghatna tlak a nina hi Hril ngam zing ka ta, ṭan ngam zing ka ta, ṭan zing bawk ka tih, tiin a lo hril bawk a nih. Chu khela chun Pathien thu ei hang tiem kha, thlan ruok, Isu Krista an inzalna, thia an phumna, a hei ruok el kha, vana vantirkoin, hi taka hin a um ta nawh, a tho nawk ta, Galili rama in um laia a thuhrilhai kha hre ro, tiin Mari Magdalin hai thlan kan dinga, thlan en dinga, rimtui chawia va fehai kuoma khan a lo hril a nih. Chuleiin chun eini ringtuhaiin ei inser le, ei ngainat le, ei innghatna, ei ringna innghatna, Isu Krista tho nawkna hi ringhla a um nawh, innghatna tlak a nih. Vawisun chen khawm hin Isu Krista thina le a tho nawkna innghat ringtuhai hi insir le poiti tu khawm ei la hriet naw bawk a nih. Chuleiin tak el chun vawisuna tho nawk Isu Krista thina hnea a tho nawkna hin ring tlak Pathien, innghatna tlak Pathien, ngaidam theitu Pathien, thiem inchangtirtu Pathien famkim a nina hi an lang chieng em em a nih. Tho nawkna, Isu Krista a zuk tho nawk elna hin poimawna tam tak a nei a. Inchuk ding khawm tam tak ei nei a. Eini ringtuhai hin hrietsa ding khawm tam tak ei nei a. Chu lai zinga chun ama tieng panga, Pathien tieng panga Krista tho nawkna hin thina hnetu a nina, thina hnetu Pathien a nina hi an lang chieng a nih. Thinain a chel sawng thei naw a, ama chu thina chel sawng ruol a ni nawh ti thu ziek hi, hi thlan ruok hin a lo tarlang ve a nih. Chun chu hnena inthok chun hnuoi le vana thuneina po po Krista kuoma pek a ni ta. Chanchin Ṭha Mathai zieka khawm ei hmu a, a inchuktirhai, a tho nawk hnungin a inchuktirhai kuoma hnuoi le vana thuneina po po ka kuoma pek a ni ta. Chuongchun fe unla, hnam tina mi inchuktir dam siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hming chun baptis ro, tiin a ṭhuoihruoihai kuoma thupek ropui a pek bawk a nih. Eini tieng panga dingin hi tho nawkna inthoka inchuk ding le hriet ding tam tak a um lai zingin tlawmte la hei hril sa ngei ta. A pakhatna a ding chun Rom bung 8 chang 1-a khan a hril a, tukhawm, tuhin chu, tukhawm Isu Krista a um chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Thiem inchangtirtu, thiem inchangtir dingin Isu Krista hin thlan thina hnea thlan maksanin a tho nawk a nih. Thiem inchangtirna hang ti hin ngaidam elna le chu an ang naw deu a nih. Isu Krista thina hnea a tho nawkna ringtuhai chu Lalpa Pathienin sukdam thei lo, chang ala sawp khawma danglam lo. Jeremia bung 31 ta ei hmu angin, i natna chu sukdam thei lo a nih. A damna dingin tukhawmin an ṭan naw che a ti, a i ti kha. Isu Krista thia thonawkna inthawkin a ringtuhai hin Pathien hmaa thiem changna ei chang a nih. Chu khela chun hi khawvel dan anga um lova, Pathien dit zawng a ṭha le lawm tlak le ṭha famkim chu hre chieng thei dinga taksa inhlan dingin Isu Krista ringna leiin kovin ei um bawk a nih. Khawvel suol taka, khawvel rinum taka, khawvel buoithlak taka umin cheng inla khawm, Krista zarin khawvel buoina chim phak loa, natna le thinahai mi hne pektu Isu Krista zarin thlamuong tak le hadam takin a mi'n umtir thei a nih. Isu Krista thonawkna hi thonawkna ropui, ei tho hmathuoitu a ni bawk a nih. Paulin a hril a, Korinth khatna bung 15-a khan, Isu Krista chu a thi a, a thonawk ta a. A ringtuhai tho hmathuoitu a nih, a ti bawk a nih. Chun hmangai Johan kuoma Thupuon suo bung 1 chang 18-a khan, kei a hmasa tak le a nuhnung tak ka nih. Ka thi a, nisienlakhawm ngai ta, kumkhuoa dingin ka hring nawk ta a nih, a ti a nih. Chun Chanchin Ṭha Johana khan ei hmu nawk a, Isun, kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih. Krista thonawkna zarin ringtu ei ni leiin hi taksa thina a inthoka sukhringa umin Krista kuoma ei hring zing a nih ti hi, hi thonawkna inthokin chu chanvo le chan ṭha chu a ringtuhaiin ei chang a nih. Thil tlung le, a tlung ta le, a tlung mekhai buoipuia, khukpuia, kurin kuka, zam puma, khawvela hin ei um lai hin, ringtuhai, Krista thina le thonawkna inṭawmpuitu nang le kei hi thlamuong taka mi'n umtir theitu Lalpa hi ieng lai khawmin hnai ei ta, ko ei ta, a thonawkna inthoka thiem chang ei ni a. Khawlai hmuna khawm Pathienin thiem an changtirhai chu tu'n am thiem naw inchangtir a ta. Thiem inchangtirtu chu Pathien a ni si a, a ti a nih. Thiem chang ei ni a, Pathien hmaa thiem chang ei ni, Krista zarin. Chuleiin tak chun ieng lai khawmin, lungngai zan thim hnuoia khawm, khaw le var ṭitna hmuna khawma muong taka mi'n umtirin, thlaphangna hmuna khawma thlamuong taka mi'n umtirin, Krista thonawkna inṭawmpuituhai, nang le kei, vawisun hin thlamuong takin ei um thei a nih, Krista thonawkna zarin ti hi ei hei hril nuom a nih. Hril nuom tam tak a um. Thina hnea thonawk ta Krista zara taksa thina le natna le ṭitna le harsatnahai mi hne pektu, thlamuong taka chatuon hringna mi'n neitirtu Lalpa kuoma lawmthu hril rawpin, ieng lai khawmin a ta dingin inpein zam lovin ama zui ei tiu ti hi vawisun hin ei hei hril nuom em em chu a nih. Lalpan a thu a thar takin mal mi sawm pek raw se.